Rimchaksoa ripengrang, ia video A·chikrangoni YouTuber-rang sawa tangka kamaibatenga ingipani gimin nierangna mo. Ian sakoba didiani gitaba ong·naba donga, sakoba aiao inmatnaba donga, sabarangde ba YouTube-oba indakpile tangka man·ama inaba donga mo. Da·o sing·ataniko niangna. Letus Marak sing·atenga. Acha mosa, anga nang·o mingsa sing·na sikenga, da·o A·chikrang YouTube-o kam ka·enggipa bang·jok. Ianoni sawa tangka kamaibatenga, na·song YouTube-o kam ka·emingna name ma·sigen, knana sikenga, talatboda mosa. YouTube-o kam ka·giparang bang·a aro iarangoni sawa tangka bang·bate kamaiengana uko uina sikengana mo Letus Marakara. Da·o anga iako aganatengon biming minge aganatna man·jawa. Anga indiba tangka man·anikode approximate baditarang man·engachim aganatna man·gen. Indiba sawa ukode sing·atnabejok, ukode anga aganaba aganatjawaha aro ianon sing·atengahachimo, anga aganatgenchim ong·ode ianon aganatna gita man·aigenokchim, indiba ia video-o sawa ua YouTuber-ara ine sing·atnabejok. Agana chakatanide dongjawajok, maina biming mingatanide namjawakon. Jeba ong·bo, YouTube-o tangka bang·ane, YouTube-o tangka bang·a. Aro bang·a a·gilsakni manderang YouTube-ko professional dake ra·emna janggi tanggiparang donga, an·tangni nokdang ba·kuko chalaigiparangba donga, indake an·chingni A·chikrangoniba YouTube-o kam ka·e bang·a tangkarangko kamaigiparang dongaha. Aro bang·a manderangko niksengenga. Indiba badita mancha man·enga ukode bang·batan ma·sijamo. Beben YouTube-o tangka man·aniba fix ong·ja, ja anti indita man·enga inede ong·ja, basakoba komia, basakoba bata dake man·aia. A·chikrangoni saksa donga mo. Bimingko mingatjawa anga. Indake mingna saksa ong·ja, bang·a. Bisongni kamaide, baita, aganato saobarangde aiao inmanaba dongamo. Jao lak 1 gapna am·pilerang man·enga. Basakobade lakkan gapangenga jao. Inditarang man·enga. Ian YouTube-ni kamai, indiba anga sawachim, banonichim, maidakgipa mandechim, maidakgipa channel-chim, iarangko aganatjawaha. Ian basakoba 50,000, 60,000, 70, 80, 90, lak 1, ian YouTube-ni kamai. Inditarang kamaigiparang donga. Uni gimin ian sakobade haita, aia, indita kamaiengama, angaba kam ka·na nanggen ineming didiatnaba donga. Aro ua an·tangni changa sapaniko ra·baemna YouTube-o mesoknaba donga. Unode ian sakgipinrangnaba dakchakani ong·skagen. Ian ia video-ni angni agan, ia sing·anina angni agan chakatanide ong·aijok. Da·ode na·simang maiko chanchia, maiko comment ka·ataibojok, indiba sawachim, banonichim, maidakgipachim, aganani dongjaha ukode ne, kema ka·pabo ukode aganatna man·jawa. Ong·aiaha, ia video-de, na·simang sakantikon mitelbejok, video-ko dontongainaha, ge·gipin video-o niangskainaha.